Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсенче Александр Морозов пӗрремӗш хут мар, ҫапах производствӑри ҫӗнӗлӗхсене тата паянхи кун тӗлне мӗнлерех аталану пуррине вӑл хӑйӗн куҫӗпе курса хак пачӗ. «Промтрактор» пӗрлешӳ, сӑмахран, производство калӑпӑшне ӳстернӗ, хатӗр продукцие сутлӑха кӑларас енӗпе те тивӗҫлӗн ӗҫлет. «Элара» пӗрлешӳре те Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗ паянхи куна пурнӑҫланса пыракан проектсемпе паллашрӗ, чукун ҫул, техника изделийӗсен производствине ертсе пыракан цехӗсене ҫитсе курса канашлу ирттерчӗ. Унта Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине те сӳтсе явнӑ. Ятарлӑ проектсен пурнӑҫланӑвӗ ҫинчен Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура та сӑмах пычӗ. Ӗҫлӗ тӗл пулу ҫӗнӗ тӗллевсем йӗркелеме май панӑ. Ҫак шутра трактор завочӗсен концернӗ пурнӑҫа кӗртсе пыракан СПИК 2.0 проекта малалла аталантарасси те, Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӗвӗн управленийӗн инфратытӑмӗ электронлӑ компонент никӗсне автоматизацилесси те, малашлӑхра пурнӑҫа кӗртмелли ҫӗнӗ проектсем те. Ҫакӑ Чӑваш Еншӗн те усӑллӑ пулӗ. Ҫӗнӗ производствӑсемпе пӗрлех ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем хута кайӗҫ, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Татьяна Молокова, Бахтияр Велеев, Павел Редков.